Ҫӗнӗ ҫулхи уяв ҫывхарнӑ май кашниех асамлӑх кӗтет. Уйрӑмах ачасем хӑйсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ. Ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци вӗсене чӑн тума пулӑшать. Хӗл Мучие ыйтса шӑрҫаланӑ черетлӗ ҫыру авторӗсем – Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Макаровсем. Туслӑ ҫемьере ултӑ ача чун ӑшшине туйса ҫитӗнет. Аслисем пӗчӗккисене пулӑшса пыраҫҫӗ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӳхӗм хӗр пӗрчи 14 ҫулхи Мария пӗчӗкренех лаша ҫине утланса ярӑнма ӗмӗтленнӗ. Акӑ вӑл пурнӑҫа та кӗчӗ. Паян Марийӑн пысӑк савӑнӑҫ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулӗн лапамӗнчи чи харсӑр юланут. Эпӗ паян хама телейлӗ туятӑп, мӗншӗн тесен ман хӗр ачан Марийӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Вӑл пӗчӗкренех лаша ҫинче ларса ярӑнма ӗмӗтленетчӗ. Вот паян унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Тавтапуҫ пурне те унӑн ӗмӗтне пурнӑҫланма пулӑшнӑшӑн. Унӑн куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ, телейлӗ вӑл, ӗмӗчӗсем пурнӑҫланнӑ. Мария шкулта тӑрӑшса вӗренет, ачаранах чӗрчунсене юратать. Ҫавӑнпах пулӗ ун ӗмӗчӗ те вӗсемпех ҫыхӑннӑ. Ӑна пурнӑҫлама вара республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнӑ. Ыр кӑмӑллӑх ырӑпах таврӑнать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Олег Николаева чун-чӗререн тав туса Мария хӑй аллипе ӑсталанӑ пирӗштине парнелерӗ. Ӗмӗтленекен ҫыннӑн пуласлӑхӗ пур. Ҫавӑнпа та ачасен ӗмӗтленмелле, пирӗн ӗнтӗ аслисен ҫак ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртсе пыма пулӑшсассӑн, ман шутпа, эпир пурнӑҫа хӑвӑртрах урӑхлатма пултаратпӑр. Вот ҫак ҫак традици вот хӑш-пӗр ҫемьесенче, хӑш-пӗр ачасен нумай ачаллӑ ҫемьесенче е тӗрлӗ енлӗ йывӑрлӑхсем куракан ачасене ҫак Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсен тӗрлӗ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртни 3 ҫул каялла президент ҫак пуҫарни ман шутпа питӗ кирлӗ, питӗ лайӑх япала. Вӑл анлӑланса пыни те питӗ килӗшет. Шупашкарта пурӑнакан 12 ҫулхи Иван Кузьмин вара чукун ҫул транспортне кӑмӑллать. Вӑл тахҫанах машинист кабининче ярӑнса курма ӗмӗтленнӗ. Унӑн ӗмӗчӗ те пурнӑҫланнӑ. Савӑнӑҫа пытармасӑр Ваня йӑл ҫиҫсе кашни самантпа киленчӗ. Олег Алексеевич тата ытти сумлӑ хӑнасем пылак парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Асӑнмалӑх парне, вылямалли пуйӑс та Ваньӑн кӑмӑлне ҫӗклерӗ.